Gochaka kobokora. Nyore nonye nkeigo ng'ansere ebiasara, na omogaka one anyore egasi. Oo, igo omogaka ogo tabwati kebarua kende gionsi agokora? Yaya. 47 41. Naende nonyeirorere. 07 07 80 47 41.